Morning. Morning, my viewers and subscribers. How are you doing? Mi see where SSL founder get picked up by MOCA. And where people are saying that they hope Bolt get back his money. Really and truly, mi hope so too. Because Bolt have been through a lot over these past couple of years, pleading for his money, and like he ain't get nowhere. I'm not sure if he get back none, or probably get back little of, not even half of his money. But I'm really hoping and praying that this man get back his money. His hard-earned money. Oh Lord Jesus, Bolt work so hard for his money. Put up so much big fights on athletic field fi achieve weh him achieve and fi lose it. Fi people tek it away from him, it's unfair. For you to stand up for your country on the athletic field, a world star, been to how much Olympic, World Championship, representing for your country, representing for the Caribbean, and for you to be just push aside, like these people taking away your money don't matter. But God don't sleep, you know. God don't sleep. And sometimes the big people dem on top feel that they have the upper hand. But the only one who have the upper hand is God. And when God say, "Hey, I'm gonna work this out for you," him a go work it out. And God a go work it out fi Bolt, 'cause God knows that this man work fi him money honestly. That's his honest bread that he earned that. That wasn't just placed in his hand. He earned that. Him go out deh go run fi that. Fight fi that. How much battle amongst big superstar, world-class athletic champions and defeat them and gain his victory, earn his money. And what he got, dem thief him money. When mi see Bolt a talk bout him money, mi feel it fi him. It hurt mi to mi core. 'Cause mi watch all a him race dem. 'Cause mi is a athletic fan. Mi nuh see no other sports inna di world weh mi love like athletics. When athletics a gwaan, mi jump and scream out mi lungs. Yuh wouldn't believe seh a mi a run up and down and a carry on so. Especially inna dem deh time deh when mi a rail fi Bolt and Asafa and di rest a dem. But di fact still remain, di man work fi him money and him deserve him money and him supposed to get back him money. And mi really hope and pray him get him money. Mi hope di right people, di right authorities stand up fi dis man. Mek sure, ensure him get back him money, because mi nuh so sure who did a fight fi him, fi him get back him money. Or it did just a sweep underneath di rug. Or maybe they were behind the scenes fighting for it and trying to fix it. But I am pleased with what I'm seeing now, so that the head has been taken in. And I hope this problem will be solved, because di man need him money, di man want him money. It nuh fair to him. It nuh fair to him fi go through so much and can't benefit from weh him work for. It's sad fi see how people push out their effort and work tirelessly, train right round the clock, no rest, little but less rest. 'Cause when yuh world class champion, yuh haffi a train right round. Yuh go through how much injuries, how much exhaustion. Mi know a whole heap a time poor Usain Bolt get up and nuh waan go train, but guess what? Him haffi go out deh go do weh him haffi do in order fi achieve weh him deh right now. Without da drive deh and da push deh, and him haffi push himself, motivate himself. It nuh tek bwoy fi yuh motivate yuhself, yuh know. Mi know yuh have people back a yuh a push yuh and a seh, "Yeah, Ray, this, that, that and that," and di coaches weh a push yuh, but without yuh have da mindset deh fi yuhself, yuh know seh, "Hey, a this mi want outta life, a this mi a work pon, a this mi a go fah." Yuh cyaan do it without yuh have da mindset deh. So fi di poor man drive himself and push himself to di limit fi achieve weh him have and fi just, people just thief it weh from him. No man, mi nuh think God a lef this unpunished like that fi this man nuh get weh him deserve outta weh him work fah, weh him fight fah. Him achievements a nuh weh people put inna him hand. Weh him have inna him account a nuh people put it in deh. Him freely gi him. Him work fi it, him fight fi it, so him deserve every single dollar, every cent weh him have, him deserve it. Hard-earned money. A dem deh money deh yuh call hard-earned money. Him haffi go out deh neck and neck wid di big star dem, di big world champion dem, di big Olympic champion dem haffi out deh neck and neck a fight fi pass dem, fi become da world class champion deh. World boss. Eh? Listen, mi just a hope di man get him money weh him deserve. Unu work pon it, fix it, and mek sure seh Bolt get back every dollar. Mek sure him claim back every dollar weh him work fah. Because listen, it's hard. It's not easy weh him go through fi achieve it and fi just mek it slide so and sweep underneath di rug. Hell no. Unu mek sure seh di man get him money. Him deserve it. A fi him own. A nuh fi nobody. Nobody nuh come rest it inna him lap or inna him account. A him work fah. So mi a beg unu, di right authorities, beg unu fix da situation deh. And da big man deh, unu investigate him, get out everything outta him, and get back di man money put back inna him account. Or get back di man money gi him inna him hand, so him go put it inna which account him waan put it inna. Because mi nuh think Bolt a go trust no other company or entity or wherever, whatever it waan be, fi seh him a go invest him money wid dem anymore, because from him get lick deh so, him nah go waan do it again. But Bolt, mi hope yuh get back yuh money in di name a Jesus, and yuh can have a peace of mind, yuh can rest, cause yuh work fi yuh money and yuh deserve it. Yuh more than deserve it. And mi a pray and hope everything work out inna yuh best interest. Trust mi, mi really want dat fi yuh. I swear. Anyway, mi viewers and subscriber, unu have a blessed day, yuh know.